Nazywam się Ewa Mędryk. Mieszkam i pracuję w Paryżu. Moja praca Pożegnanie widoku zdobyła pierwszą nagrodę w konkursie Hołd dla Trzech w kategorii Wisława Szymborska. Zainspirował mnie jej wiersz o tym samym tytule. Pochodzę z Polski. Twórczość Wisławy Szymborskiej jest mi bliska i znana od dziecka. Uwielbiam jej sposób patrzenia na świat, poczucie humoru, wrażliwość. Pożegnanie widoku to linoryt złożony z 2 matryc. W pracy posługuję się dłutkami, linoleum, wałkiem do tuszu, tuszem. Odbijam za pomocą zwykłej łyżki na stole kuchennym. Dziękuję za możliwość wzięcia udziału w tym konkursie i za to wyróżnienie.